يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 161-нчи дарсгъа гелдик. وقوله, дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аз сёзлери, асил сёзлеринден терен маъналы, кёп маънаны жыягъан. لعله كان يتكلم بما لا يعنيه ويبخل بما لا يغنيه. Бу сёзлени маънасына къарайгъыз. Мунда не айта? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьасили, муну башгъа ерде эсгере хабарны, бир адам бир адамны макътай болгъан. Адамны сёкме ярамай, сен билмей туруп. Шону булан хоншулугъу, вообще сёкмакъ бир заманда да ярамай. Сёкмакъ бир заманда да ярамай. Бир затсыз. Амма макътама яраймы просто так? Валлагьи, адамны танымай туруп макътама да ярамай. Неге? Мен гьали шу Магьамматны макътасам, шону мен танымай туруп, уже о эки бетликни англатды. Эки бетли. Мен гёрмеген затгъа шагьат болдум, бир. Экинчиси, мен ону макътамакъ булан, мен танымай туруп, огъар мени ёлдашларым, къурдашларым бары да магъа инанагъанлар огъар инанагъан болду. А о буса уьюне гирсе, урлама да урлай, ишге тюшсе, алдатма да алдата. Огъар урунуп, артда орнуна тюшген заман: «Огь, Аллагь алсын баягъы Магьамматыбызны, шо макътагъан эди шону», — деп айтажакъ. Муна балагь кимдир себеп шогъар? Сенсен. Сен айтмагъан болгъансан, бу ондан сакълыгъын гёрер эди, танымайгъан адамдан сакълыгъын гёрер йимик. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам шолай эшитгенде биревню макътайгъанын, огъар айтгъан: «لعله كان يتكلم بما لا يعنيه». Балки о сёйлей болгъандыр оьзюне тарыкъ тюгюл затны деген. Гьай, сени англавунг бармы шону, билемисен мекенли? Балки о къызгъана болгъандыр оьзюню бай этмейген затны дей. То есть, гьали биревлер бола чы, масала, аз зат. Конфетлери бар кисасында. Толгъан кисасы шу конфетден, масала. Гьа? Я, къурдашларына берсе, сююне туруп, бары да шону ала. Просто арывлукъ, иссилик. Я, шу конфетни чыгъарып болмай кисасындан. Къызгъана. Шону булан бай болмай чы шу. Оьзюню не ярлы, не бай этмей. Айта чы, биревню де оьлтюрмей. Аз затлар. Не бай этмей, не ярлы этмей. Не тойдурмай, не ач этмей деген затлар бола. Шону да къызгъана, болмай берип. Шунча аз затны къызгъанагъанлар бола. Масала, бирев уллу адам бар. Я, ораны башына етишдирип къоюп боласан, миндиргенсен машининге. Миндиргенсен, миндирген. А сени уьюнг бираз алда, буруласан, бир поворот. «Агъай, мен шундан буруламан», — дейсен. «Бабай», — деп башынга урса, арив бола. Уллу гиши, миндиргенсен, яхшылыкъ эте турасан. Ахырына чыкъ. «من بدأ بالإحسان فعليه الإتمام», — деген. Ким бир яхшы затны этме башладынгмы, дей, ахырына чыкъ. Баргъансан адамлар бола межитге, билкъагъа, ишлей турасан. «Я, мен якъдым», — деп ташып апакъгъанда сен экинде гетесен. Башладынгмы, къардаш? Сабур бол, ягь бол. Шолай азына чыдагъан булан намаз къыласан, масала. Намаздан атылып салам берген бирев бар, тюбюнде бир де башгъа тюгюл, пуржун бар эди. Пробкасын чечгенде учуп чыгъып гетгендей йимик чыгъып гете межитден. О не затдыр? Мунафикълени аламаты. Клеткада йимик тура деп айта межитде. Къачма къарап тура. Олтуруп Аллагьгъа шюкюр этип дуа этмек ёкъ. Шолай аз затгъа да адам къызгъанагъан йимик, шо аз яхшылыкъланы этме де сюймей. Бавунга гирип сув алайым дей, къызгъана. Я, сув битмей, булакъдан гелеген сув. Бавунгну ичинден къазып, мени бавума шланг чыгъарма тарыкъ дей, чыгъарма дей, ёлдан, овундан айланып чыгъар дей. Бар чы яшавда шолай нас адам бар. Бар олар. Аллагь сакъласын. Муна шолай къызгъана оьзюню бай этмейген затны. Бирев бар, уллу затны къызгъана. Аз-маз затны берип бола. Гьа, жыйсам, гьа, муну бермей жыйсам, къолай бола чы деп къызгъанагъанлар да бола. Аз, увакъ затланы урлайгъанлар да бола. Нечакъы шо аз зат буса да, гишини машинына минсе, отвёртканы гёрсе де, урлама къарап тура. Телефонну зарядкасын гёрсе, кисасына салма къарап тура. Ач адам шо. Лап жагьаннам агьлуланы сыпатлары шо. Жагьаннам агьлугъа барма сюемисен, билме сюемисен деген, къара, къара деген. Шо аз затгъа да ялгъан айта. Бир де шо ялгъандан айтмай оьтюп бола тюз кюйде. Шо ноль ялгъанны, шо вай деп айтагъан шимишка йимик ялгъан айта. А ялгъанны айтмакъ лап уллу гюнагьлардандыр. Тюгюлмю? Аллагь сакъласын, я Аллагь. وقوله, бирдагъы сёзлерине Пайхаммар алайгьиссаламны: «ذو الوجهين لا يكون عند الله وجيها». Эки бетли адам. Бирев бар бола, бек бажарабыз деп эсине геле. Олагъа да къыйышып, булагъа да къыйышып. Аллагьу Тааланы алдында бажармай олар. Олар Аллагьны алдында бир заманда да абурлу болмажакъ деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Инсанланы лап яманлары», — деген. «Инсанланы تجدون شر الناس ذا الوجهين», — деген. Эки бетли адамны гёремисегиз, бек сакъ бол шону. Валлагьи, итден де яман шо адам. Йыландан да яман. Шо йыландан нечик сакъ боламысан, шо адамдан сакъ бол. Бир гёрдюнгмю? Ожагъынга да гирмес. Ожагъына гирме де гирме. Лакъырт да этме. Неге тюгюл эсе, сен ону лакъырт этсенг, сени сёзюнгню булгъап, ёкъ ерден сени балагьгъа салажакъ. Бир айтгъан затынгны 10 керен аталап, о якъгъа да, бу якъгъа да запись этежек сёзюнгню, бир зат этежек, къошуп, ялгъан этип, шулай деп айта эди сени гьакъынгдан деп, Аллагь сакъласын. Пайхаммар алайгьиссалам усал айта, бир заманда да Аллагьны алдында абуру болмажакъ деген зат не бола? Ай, эсгик адам болажакъ шо адам. Дюньяда да Аллагьны янында абуру ёкъ адам, дюньяда да эсгик болажакъ. Халкъны арасында да нече оьзю бажаргъандан бир-эки адамны арасындан о, огъар да, бугъар да къыйышып, арив гёрюнген булан, общий халкъны арасында шо лап битген адам шо. Тарыкъсыз адам. Аллагь сакъласын шолардан да, я Аллагь. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам гери ургъан затларындан. عن قيل وقال, айтды-къойтдудан. О айтды, бу айтды, мен айтдым. Я Аллагь, инсан ким не айтды буса да къояйыкъ гьар, таман. Айтды-къойтдуну юрютмек бар чы. Къол селде, болдум, болду. Бармы факт? Гел, мекенли сёйлейик, Аллагьны каламына салайыкъ, битдирейик шу ерде. Биревлер бола. Я чакъырасан, я Аллагь, инсан, гел гьали, эй, токъта, сен шулай зат сёйлейсен. Онда айтды дейсен, мунда айтды дейсен. Муна сен бусурманмысан? Иманынг бармы? Муна межит, Аллагьны уью. Муна шагьатлар. Салдыкъ Къуранны да, тийдик къолубуз булан. Тюз затны айтажакъгъа. Айт, битди вопрос. Не этесен ону чайнап, ончагъа да, мунчагъа да, о якъгъа да, бу якъгъа да. О саялы шо айтды-къойтдудан кёп, айтды-къойтду арта туруп кёп питне бола. Шондан гери урду. وكثرة السؤال, кёп сорамакъдан да гери урду. Пайдасыз затны, манфаат, сагъа тарыкъ тюгюл, сагъа тийишли тюгюл, сагъа тарыкъ буса, сагъа ону айтажакъ эди о. Значит, сагъа тарыкъ тюгюл, айтмай буса. Бар затны сорап билме сюе. Онда не болгъан? О ким булан сёйлеген? О ким булан ёлукъгъан? О не эте? О бириси не эте? Мунуки юреги авруп сорамай. Билип турма сюе просто. Жаны авруп, гьа, шу баланы къардашы не этип тура? Теплица экген эди, арив бажарыламы? Я Аллагь деп, огъар дуа этмек учун этмей. Просто бар информацияны билип, гюллемекликден олай ери бола сорайгъан. Я да адамны пайдасыз сорав. Болмагъан затны сорай, я да болмагъан бир затлар. Олай болса, олай болса, олай болса деп, бир оьзюгер страховка да тарыкъ тюгюл о, яшавуна этеген иши де ёкъ. Масала, теплица салгъан бу. Мен теплица этме негетим де ёкъ, масала. Дюр чю, этме негетим де ёкъ теплица, къастым да ёкъ. Сорайман бар дастгъанланы увакъ затларыны ерли. Не этемен, ону да инжитип, мени де инжитип. Англаймысан? Тарыкъ тюгюл затны сорама сагъа. Шону айта. وإضاعة المال. Дагъы да Пайхаммар гери урду не затдан? Малынгны пуч харжламакъ. Мени акъчам. Не сюйсем этемен, ихтиярым ёкъму? Мангалайым терим булан къазангъанман десе. Аллагь айта сагъа, Пайхаммар айта: «Гьей, пуч харжлама», — дей. Сен къазангъан булан Аллагь берген сагъа ону. Гьалал кюйде харжласын, тийишли ерине берсин деп. إن المبذرين, малны пуч харжлайгъанлар ким бар деди? Шайтанланы, إخوان الشياطين. Шайтанланы къардашлары деген. Сени ихтиярынг бармы? 100 манатынг бар. Меники чи шу деп йыртып ташлама ихтиярынг бармы? 1000 манатынгны йыртып ташлама ихтиярынг бармы? Валлагьи ёкъ. Аллагьу Таала сени йыртажакъ сонг. Аллагь берген ниъмат о. Ону йыртып оьктем болма, ону садагъа этип оьктем бол. Меники чи машинни биревлер зыр айландырып, къыздырып, къаздырып айлана тюгюлмю? Дёрт де дёгерчегин болмагъандай эте. Меники чи акъча дей, меники чи машин дей. Валлагьи, шо إن المبذرين, шолар да пуч харжлайгъанлар. Аллагь берген ниъматны пешемейгенлер шолар. إخوان الشياطين, шайтанланы къардаш. Бир заманда да гёрмежексиз, нормальный, абуру, акъылы бар адам шолай затланы эте туруп тюгюлмю? Бары да воздух алагъан вакътисинде, бир юреги оьктем вакътисинде, нечик макътанагъанын билмейген вакътисинде этеген яман хасиятлар шолар. Иншааллагь, гелеген дарс дагъы да шулай затлардан охужакъбыз, не затлар бар. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.